biri geldi. Bu ne oğlum ya? Emoji vs gel, tamam gel. Lan. O yeniliyor. Oğlum adam bilerek, hayır oğlum bir şey bilerek şey yapmış. Böyle işte hesabını sanki böyle bot hesabı gibi yapmış bilerek. Ya trollcü. Ben de yapayım. Oh my god. Biliyorum trollcü. Abi lütfen şey yapar mısın? Abi lütfen videolar mısın? Evet. Ne yaptım? Beni yapıyordu. Abi kazanırsın ya. Ölüm makinesi seç. I'm tired of hearing you. Break time. Yok ama abi bitti. Ondan abi tekrar ölüm makinesi yapsana. Evet, pilavım var. O da benden. Abi neyse atalım. Yenene. Abi biz yenersek. Abi emoji. Abi bir şey diyeceğim. Nasıl sıramı ya? Kanka, odan var mı? Bayraktan geldi. Gel lan. Aha bak. Böylece ata Victor'a. Hayır git. Var bende de. Sonra var. Yap. Kanka. Şey mi bu? YouTuber mı yoksa? Olabilir bu arada. Bir şey diyeceğim. 2 ve 2 geliyorsunuz mu? Baby ile ben. O bir dayı. Baby ile ben. Abi ekler misin? O bir dayı. YouTuber olabilir mi ki? Aynen ya. YouTuber, kesin YouTuber kanka. Hani Ben geçen Eğitim klanından oyuncuyla karşılaştım. Karayan Sport'tan. iyi. Kanka. Abi ben eklerim. Kodanız var. Tamam anladık emojilerim var. Anladık emoji. Hayır. Abi bu dayı YouTuber olsa şimdiye kadar emoji keser. Şimdiye kadar emoji keser. Anladık. Gelsin ki YouTuber değil mi? Yok oğlum şimdiye kadar keser mi? Emoji. Put you in the coffin, walk around with a noose, so a fucking 22 wanna see you watch the person get the poppin'. I can't stand a fucking artist who can get it on their own, taking handles like a bum who is jobless. Clickety clack with the Glock, did you get popped? When it's crunch time, bet you all run off. 50-50 chance that you rat talk and get chopped. Playing on the fucking avatar, yes, 50K for a verse or a punchline. Cause without you, we doing this shit just fine. So we learn a lot of things from the shitty generation. Everything is better, aim is for some fucking recognition. Ooh.
Wait, I think that the same shit's hitting their soft spot. Bende yok royal pas ya. The Hepsi reason they can't stand the RP. truth cause they all drop. Hey, fuck what they think cause I promise I won't stop. Hey, the wolf that is climbing the hills already on top. Straight from the underworld coming for the underground. Motherfuckers better watch out for the male hounds. I never been the motherfucking gang that you all down. Risen up the purgatory, yo, you bitches done now. Straight from the underworld coming for the underground. Motherfuckers better watch out for the male hounds. I never been the motherfucking gang that you all down. Risen up the purgatory, yo, you bitches done now. Everybody listening, this motherfucking punchline. Heading on my elements, everyone they just tell mine. Bunch of little bitches in the back, but we front line. Put me to the test and fucking challenge, make it all mine. Can't believe this shit's so crazy. Might as well I miss Daisy. Önce profiline bakayım. Tamam. Gelebilir. O yüzden sana veriyorum. Yalnız ben bir hesapta değilim bak. İkisi de benim ha bu hesapların. Alırım ama ona veririm. Hey guys, you sound like SB. You should really hit him up. Do a feature for free. Nah, bitch. This be that UAV. Fucking sick of you bitches thinking they're running this. I'm really thinking that you should. If you ever got a chance, you think you would? Honestly, you really must have misunderstood. We only fuck it with the sound from the hounds in the woods. Oğlum çektiğim oyunların emojisi bile yok amına koyayım ya. Aa ne hesaptan emoji bile atmadım amına koyayım. Hadi. Ne çekti bu? I'm tired of hearing you. Great time. Tamam dur biraz bana kaptan atayım. Straight from the underworld coming for the underground. Motherfuckers better watch out for the male hounds. I never been the motherfucking gang that you all down. Risen up the purgatory, yo, you bitches done now. Al selam ama. From the underworld coming for the underground. Emoji verse gelin bak. Better watch out for the male Abi önde yok ya. I never been the motherfucking gang that you all down. Risen up the purgatory, yo, you bitches done now. Easy minimum punishment. I wanna recognize who you fuck around with. Only fought a couple times, I never busted. Ben bu işgalciden başlasana sen. İşgalciden başla ya sende vardı bende yok. 22 wanna see you as a person get the poppin'. I can't stand a Sende var mı abi? on the own, taking handles like a bum who is jobless. Sende var. With the Glock, did you get popped? When it's crunch time, but you won't run off. 50-50 chance that you rats all gonna get chopped. Playing all these bitches like an avatar, yeah. 50K for a verse or a punchline. Cause without you, we doing this shit just fine. So we learn a lot of things from the shitty generation. Everything is better, fucking recognition. Ooh, I think that I'm saying shit's hitting their soft spot. Hey, the reason they can't stand the truth. Hey, Abi Joker, abi fuck what Joker. they think cause I promise I won't stop. Hey, the wolf that is climbing the hills already on top. Straight from the underworld coming for the Ben bu bilen sen dur bunun hakkından ben gelirim. Gel bana sal bak gel. watch out for the male Yeah. hounds. Sana en basitinden başlayacağım şimdi. Hasaneka. Purgatory, yo, you bitches done now. Hazır mı? Bilemeze. Straight from the underworld coming for the underground. Ben gidemem asla. No. Tersten gideceğim. Kalsını kiri ben. Gel hadi gel. Fucking gang that you all down. Hadi bak kiri ya. Risen up the purgatory, yo, you bitches done now. Everybody Yeah. this motherfucking punchline, hitting on my elements.